Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, myavnav-eu jeq jav-eu mirnae, myavnav-eu jeq-anr yaghaqler-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq-anr myavnav nya mae. Aerkhawf, myavnav gar ghaqler-eu garma yapov mae. Maqngeur nar, yawhaiq jeq pyeufdov lar nya mae. yawhaiq jeq maqya pyeufdov larni, tsaqler-eu garma pov-awr, ya tsaqler ya joerler-euq mae. Maqngeur nar, naef Saqdaq murjur jur gar ga anr-ir-awr, nuima paer-eu jeq pardov lar-awr, nuima huiqlar nya-eu mae. Nuima paer-eu jeq-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq maqsiq nya-aer, yawcawv jeq taef-aer mrdov laf nya-eu mae. Aerkhawf, nuima paer-eu jeq-aq, myavnav-eu jeq-anr sarcaev hawngae aernyaf maqnyeur-a. Nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr maqhaw nanr-eu garkawv siqler ni maqhaw cawq-aer jawr-eu navmaqtser, byacaevni maeqpar naeq-eu jeq muiqdzaeq mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Cawq yawmuiq-aq, nawq-anr janrcoeq naeqlaf khawf yawmuiq mae. Aerkhawf, nawq-anr muir-eu tsawrhaq nawq-euq bafpu-anr byartawf lar ngae, yawkhav khav-aer yanr-awq. Uqma daev ngae, byaqbyaq uir-anr maqhaw nanr khawf, maeqle sufle-euq maeqhu-aq, ghawqkhaq yawcoer coer-eu mae laer, dawqdaq-euq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq aqjox-aer ghae-eu la? Ngar khoerghaq-anr myavnav nya laer kharaer nya-euq khoerkeuvni-aq, khanqlanr lar paq-aer ghae-eu myavnav-eu jeq maqngeur-a siq. Aerkhawf, myavnav-eu jeq-aq, guvlar paq-aer ghae-eu mae. Aqjox-aer nga laer aernar, yawqha-euq mawrdo aqcawq-anr ciqcaev ngae, aqcawq-aq, ngar taf-aer maqgar dzaeq nga laer khawdov ngae, myavnav-eu jeq dovlar-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 12, yawhuiq 10 yawnyir 12-anr hawsher, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Yawqhar yawqha maqgar ma laer noeq-eu tsawrhaq khoerdeuq navni, ngamaf khawf maqgar ma laer maqaer peuq-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr maq ciqcaev ler peuq nya-a. Aqyawfmaf arnavni jawq-eu nga. Yawqhar yawqha darja ja-awr, yawqhar yawqha sawr poeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq-aq, shiqshaq jir-euq gar tiqjeq mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr baqdanae mr-eu shar-eu deuq byacaevni dovlar-eu mae. Khoer aqjeq-a laer aernar, aqcawq-anr myavnav-eu jeq mae. Myavnav-eu jaqyaef dawryaef-eu maqtsaq maqdawr-eu bawq-iq ghae-eu heulof-aer ghae-eu jeq mrdov laf-euq mae. Khoerlof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq aqjox-aer ghae ta, aqjox-aer coeqlar-eu ta. Myavnav-eu jeq-aq, yawqhar yawqha-anr coeqlar-eu mae. Aqdzawq deuq-aq, nuima paer-eu mirnae yashir-awr, argan deuq-aq, myavnav-eu jeq nae bisaef-eu mae. Shirgar keuvni noeqshaq-eu-aq, tsawruq deuq mr-eu gar mae. Tsawruq zifdan ni daefluf gar ngar yapuq yamawr haw-euq ma. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq nymr-anr ngar yaqkhaer yaq-euq ma. Aqyawfmaf-euq aqli deuq tanqsar duq maqpov mawrnya-a. Yarkhaq dar-eu nymr-anr aqyawfmaf-euq paw pyawq-eu ghaq maqjawr-a. Maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq tsawruq-euq jaqla ghovcaer yaeqjaq taef-a. Aqgan bawduv yawkaq-anr daefgar khawf yaeqjaq taef-a. Maqjav-eu tsawrhaq deuq aqyawf-euq pyurshuir myawqganq-anr maerjuir juir taef-a. Yawhaiq jeq mirtsaq-anr maqdaef-a. Shaq-eu yanq-eu jeq khawf, mirtsaq-anr nae daefdov lar-eu maqngeur-a. Miqdzaq miqjeuq-aq, khoertav paw poqdov-eu yawduq baw-eu lof-aer, tsawrhaqzaq heu-aq, yawqha khoertav shaqyanq keuvle ni, yawqhar yawqha mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq-aq, arsaq saqlar ngae-aq, yawqha-anr coeqlar-eu taefmae. Dawqdaq sanqbof lafkhoer aer-eu, nuisar of-eu jeq-aq, jawrsar bidov-eu javghaq ghaqma pyeuf-awr, myavnav-eu jeq-aq, shaqyoeq peuq-ir-eu nargawr gawrma mae laer aer-eu mae. Yawshaqzaq-anr khaeq-eu jeq, bae-euq yawsanr ghaq-anr coeqler-awr, yawshaqzaq deuq-anr ngaeqghae-eu jeq-aq, aqyawf-anr uqduq tanq gar dur-eu mae. Yawhaiq deuq-euq bawqtov-aq, yawqhar yawqha paflan-awr, yawtsaq yawdawr mr-eu guiqlanq cawshir uqkhawr jeu-ir-eu mae. Noeqsiq noeqmawr nya-eu deuq-euq nuima lafkhoer yasiq tsawrganr jawrkhar ya-awr, aqdzawq argan deuq-euq nuima lafkhoer yasiq tsawrganr maqjawr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav gar ardanq bae-awr, nuima paer-eu, nuima cawv-eu jeq khawf cawlanq le-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 73 yawnyir 2 hawr-eu 3, 73 yawnyir 2 hawr-eu 3-anr hawsher. Heulof-aer aer-eu mae. Ngar sanqtiq tiq shaw-iq-eu lawr mir-a. Ngaq-euq jan-eu nuima byov-ir shaw-iq-eu lawr mir-a. Ngar khaq-iq-eu tsawrhaq deuq daefdzaq gar mawr ngae, nuima huiq gar manr gar myavnav-euq ma. Aqyawfmaf maqsaq maqyanq-aer ghaqkhav-awr jawrshar dovluf-eu mae. Aqyawfmaf khaq-iq-eu tsawrhaq pyeuf khawf, aqcawq lof-aer maqnar maqgawr ni shaqyanq khawf maqpuq-a. Khoermirnae, aqyawfmaf nuima huiq-eu jeq lanrdan dan-awr, yawhaiq mr-eu jeq dm-eu mae. Nuima lafkhoer yawhaiq jeq yoerdov le-awr, yawhaiq jeq mr-eu shar-eu maqnaqler-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq baqdanae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq-anr khawf kaq-ir-eu mae. Miqyaer-euq garkawv dawrcoeni siqnya paq-aer ghae-eu jeq-anr aqyawfmaf maqshar noeq-eu baqdanae, aqyawfmaf maqmr khmq-eu jeq mrni, banqdui jawf duidui-eu jeq mr-eu nuima jav gar, Miqyaer nae aqyawf-anr ardzae naeq-euq mae. Aqyawfmaf lafkhoer maqmuiq maqjaq-eu jeq, yawhaiq jeq, maerjuir juir-eu jeq, yawdoer jeq, janrghae-eu jeq, heudeuq tiqbyan ni anr-eu mae. Aqcawq-euq garkawv maqngeur-eu jeq jakhoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq hawr-eu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq, kharjav gar maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq hawr-eu yawhaiq ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawf, mq-anr nae dovle-euq yaqsiq tsawrganr garkawv aernar, tiqjeq-aq, muiq-eu shawr-eu jeq, tsaqler dzoerler-eu jeq, nuinanq nuiyu anr-eu jeq hawr-eu byacaevni cawqcawq taf-eu jeq mae. Ghawqshaq gaq-eu nuima tiqbyan ni anr-awr, yawmuiq jeq mrdov shardov laf-euq mae. Myavpyawq huiqnyir maqtser-eu uqtaf, nuima lafghof maqbaw-a. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq nae tsaqler dzoerler-euq siqyoeq saeq-eu gar yawtsaq yawdawr jeq yayaeq-eu mae. Aerkhawf, myavnav-eu jeq, aqcawq-anr nuima nar-eu jeq hawr-eu, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq, nawmaf-euq nuima lafkhoer anr nar, yaqsiq tsawrganr anr ma laer khanqsaer jaev-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr taqmr banq. Khoerlof-aer ghae-eu yaqsiq tsawrganr-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq jeq maqngeur-a. Khoer-aq, mirtsaq heu-anr taf-eu yaqsiq tsawrganr pyeuf-awr, guiqlanq saflar-anr taf-eu jeq maqngeur-aer, naef-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqcawq-anr myavnav-awr jabu jadoer-eu mae. Aqcawq-anr jabu jadoer-eu jeq maqmr-aer, tsaqler dzoerler-eu lafkhoer cawqcawq taf-eu uqtaf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav nuima nanqyuni taq-awq. Aqdui khawf dzeurlar ngae-aq, aqdzawq argan gan gan-aer aerdawq maqnar khaq-eu uqtaf, yawlaeq yawca jeq-anr mrmr-aer daeflaf-eu ma. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov hawr-eu byawq gha mo gha-eu ghawqmya jeq-eu yaqkhav aqdui mrdzeur geuf dzeur yaf-eu ma. Tiqjeq-aq, aqcawq-anr myavnav-eu uqtaf, aqcawq-anr coeq-eu civ-eu ghawqmya jeq mrdzeur shardzeur yaf-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Aqcawq aqdui-anr byae-awr, aqdui khawf aqcawq-anr byae-euq ma. Aerkhawf, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-anr panmaeq naeqlaf ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq khoer-aq, aqdui yawmuiq jeq mr-eu mirnae maqngeur-a. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-anr yawshuif bifdaef parlaf-awr, aqdui-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-euq lafkhoer daef-eu yawshuif biflaf-euq mae. Miqyaer aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, aqdui-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof saevdav naeqlaf-eu mae. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awr, aqdui noeqtmq taq-euq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr yanya ni khoerlof-aer saevdav naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, myavnav-eu jeq-aq, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu jeq dovlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, myavnav-eu jeq, maqmr khmq-eu jeq mr-eu nuima anrlar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, myavnav-eu jeq-aq, aqcawq-anr puiq-eu nuima anrlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, myavnav-eu jeq-aq, aqcawq-anr saef nya-eu mae. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 6, Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq maeqlar heu-aq, miqdzaq-anr dur-eu mae. Maeqlar-aq, aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer jav-eu khaiq-eu mirkhanq tiqkhanq pyeuf-awr, aqdui-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf-eu lafkhoer yawhaiq jeq bibyan lar-euq mae. Maeqlar-aq, siqbuir lanma-anr dof-eu miqdzaq yur-awr, aqdui yawdaef daef-eu dawqtawvluf-anr bipuiv dzaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, jeqzaq arjir dawqtawvluf-anr cu yan nya lav yan nya mae. Bawrtsanq jeqzaq yawhaiq deuq yawyan deuq maqaer, tsawrhaqzaq maqlav yan nya, maqcu yan nya-euq tiqjeq maqjav-a. Aerkhawf, maeqlar-anr tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqlav yan nya-a. Maeqlar-aq, maqnyaef ghaq nya-eu yawhaiq jeq pyeuf-awr, dof tiqbyan ni anr-eu mae. Aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maeqlar nae aqdui jaceuq-eu lof-aer, Miqyaer-euq aqghaer-anr durni baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq-anr khawf, aqdui maeqlar nae yaqkhaer yaq-eu mae. Guiqlanq-anr jaceuq-eu dawq maqaer, yaqkhaer yaq-eu dawq maqaer, khaqmae maeqboeq-anr nae taef-aer dovle-euq mae. Teumirnae, teulof-aer bipyeuf-eu maqtsaq-a. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yaqkov yaqyo 12 ghaq jawr-eu lafkhoer, aqnyir nyir shaq nyiq ghaq tiq ghaq Yorsaev laer kur-eu ghaq-anr gaq dzaeq-eu mirnae, ardov deuq myavnav-awr aqcawq-anr anqdzaq-awr, Irjirtuv mirkhanq paw bisheuq byov ghae-euq mae. Khoernar, ardov deuq Yorsaev-euq paerkhanq-anr yawr yaq-eu siq laef-awr, Nawqli-aq, jeqzaq yawhaiq nae kawfsaef nga laer aqda-anr jaqmyawf myawf ler-euq mae. Myavnav-eu jeq baqdanae teulof-aer pyeuflar nya mae. Jaceuq-eu sanqbof 106 yawnyir 16, 106 yawnyir 16-anr khawf hawsher. Irsaqleqlav tsawrhaq tiqpav na deuq, Sanqpaq Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu zaqkhav pyeuf-eu Morseq hawr-eu Aqloq aqnyaf nmr-anr, khar shuif daeyar lafkhoer jawr ngae myavnav-euq mae. Aqyawfnyaf nmr-anr myavnav-euq deuq dawqtawvluf-anr, mirtsaq khaqmae mr nga lar-awr, tsawrhaq khoerdeuq-anr myof-anr jir-awr pymq taeq-eu mae. Khoerdeuq-euq nuima piluf-eu tsawrhaq deuq khoertav khawf, mq-anr nae miqdzaq gale-awr bipuiv saef jir-euq mae. Teumirnae, myavnav-eu jeq-aq, saef nya-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 27 yawnyir 28, yawhuiq 7 yawnyir 28-anr khawf hawsher. Yurdav tsawrhaq deuq Yeqsur-anr myavnav-eu mirnae, Pirlav jawrgar sheuqha ler-awr, yarkhaq bidar-awr, lafyaq khoertav bitaf saef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqbi dovlar nya-a. Myavnav-eu jeq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr nae dovlar-euq mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr lafkhoer heudeuq dovlar-eu mae. Jaqyaef dawryaef-eu, maqtsaq maqdawr-eu, bawq-iq ghae-eu, heulof-aer ghae-eu jeq mrdov laf-euq mae. Teulof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr maqle nya-a. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr aqcawq-anr myav maqbi navni bi ghaqler mawf-eu mae. Aqjox-aer bi ghaqler mawf ta. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 1, yawhuiq 2 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Yawhaiq jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae-awq. Jaqmyawf myawf-eu maqaer, awq-aq tanqkhof lof-aer dur-eu, yawmuiq janrgeuf-eu maqaer, aqcawq-anr myavnav-eu maqaer, aqcawq-anr jabu jadoer-eu maqaer, taqpar mr. Iqbax sharpyaeq-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq bi anrlar-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-awr, aqcawq-anr myaf maqnav ni ghawqshaq gaqnya-eu mae. Maqjanr ghae-a. Huiqmawf manrmawf-eu nuima maqanr-a. Teumirnae, aqdui yawqha-euq iqbax-anr aerdov nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq, aqcawq-anr myavnav-eu jeq, nuima nar nuima baw-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer-eu deuq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer caw ngoer caw-awq. Aqsurghaq naeq-aer maqkaq, nuima tiqkawv lof-aer taq-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima taqbi anr. Tsawrteq yaq deuq naeq-aer khawf cawqcawq-awq. Yaqsiq tsawrganr anrma laer taqnoeq. Aqcawq yawdoer janrlar ngae, yawdoer taqjanr khof. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae yawmuiq mae laer noeq-eu jeq mr-awq. Tsaqler joerler ni mr-awq. Aqdui tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu jeq-aq, yanr jav-eu lof-aer mr-eu navmaqtser huiqdzaeq mae laer Yeqsur maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha ya-euq jeq-anr nuikhanr shir-awr, nuinanq nuiyu anr-awq. Miqyaer-euq yawhuiq-eu baoq uqmov nuima nanqyuni jawr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf aqdui-anr taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Aqyawf nae kurdov taq-euq tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq nuikhanr bimr-eu laer kurdov taq-euq mirnae, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-euq garkawv yagaq te. Myavnav-eu garkawv mae. Aqdui aqcawq-anr myavnav-eu jeq-aq, muiqlar-eu jeq maqngeur-a. Yawqha-anr coeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr iqbax yashar pyaeq mae. Tsaqler joerlerni yamr mae. Nuinanq nuiyu anr-awr, Miqyaer-euq huiq-eu baoq uqmov nuima nanqyuni jawr-awq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq Tiq hmq jir tiq hmq maqgui jircoer, yamr dzaq yakhawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqcar dzaqler deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damq naeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef.